Usil banget ah. Kecil lah nonton TV juga ah. Lu kok kagak ganggu. Puyeng tau ah. Puyeng. Berobat lo. Benarnya, iya, menutup yang ngurusin abang lo. Assalamualaikum. Salam. Lagi apa, Mas? Ya ini toh, aku tadi nagih kan sukses. Terus aku sekalian kulaan toh. Spray, sarung batik, ada daster. Kamu milih daster apa tuh? Gratis. Maknya, ada sarung batik nih. Buat maknya sih kembaliin modal saja. Kagak ah, sarungnya masih banyak. Udah mau tutup toh. Mas Mandra kok belum pulang toh maknya? Iya. Ini baru jam berapa? Loh, lah kalau narik beneran pulang malam sih nggak apa-apa toh maknya. Emang si Mandra lagi narik. Maknya itu gimana toh? Narik opo? Ya wong tadi itu saya ketemu Munaroh di jalanan, janjian sama Mas Mandra kok. Janjian apaan? Orang tadi siang Munaroh ke sini. Siang jam berapa? Lah ini kan sudah sore toh maknya. Lah Munaroh siang tadi kemari itu kan cuma untuk ngilangin jejak aja. Supaya dia itu nggak ketahuan. Bang Munaroh itu sudah punya suami kok. Kayaknya benernya. Pantesan tadi Munaroh pulangnya buru-buru. Klop toh? Persis dugaan saya. Udah deh Mas, jangan ngomongnya kagak-kagak. Tun, tutup tuh warungnya. Maknya piye toh? Kalau tak kasih tahu nggak pernah percaya. Lah wong aku tadi tahu sendiri loh, Tun. Lagi ya. Tadi katanya nggak mau, nggak butuh. Tadi kan ada minyak. Dul, lu udah bayan? Udah lumayan ya. Mau kemana lo? Mau sholat. Lo bisa sendirian? Bisa. Nganterin ya? Nggak usah. Wah, ini aja deh buat Atun. Kok pas banget? Iya dong. Loh, tapi itu pesanan orang itu. Kenapa? Nggak boleh. Ya deh. Apa sih yang nggak boleh buat kamu? Thank you. Ini nggak jadi didedel. Ini tapi bagus loh warnanya. Assalamualaikum. Salam. Makasih ya. Warnanya ini bagus betul. Baik Mas Karyo. Sehat ya Atun? Sehat. Dul ada? Ada, lagi sakit. Sakit? Sakit apa? Meriang. Yuk, Atun anterin ke dalam ya. Yuk, bentar. Aduh. Bentar ya Mas Karyo. Ya. Mari Mas Karyo. Mari. Mari Mas Karyo. Insinyur apa anggerine numpak ojek ngisin-ngisini. Duduk dulu deh Mas. Atau mau langsung ke kamar Bang Dul? Nggak usah deh Atun, saya tunggu di sini aja deh. Oh, iya deh Atun lihat dulu ya. Kali aja Bang Dul tidur kan kesian. Iya. Tolong dilihatin ya di Atun ya. Iya, iya. Terima kasih. Lagi sholat Mas. Tunggu dulu ya, Atun tinggal ke belakang. Iya. Mas temenin Mas. Oh, beres. Mas, situ itu kok sering kemari mesti kok alasannya nyari sidul itu urusan apa tuh? Ya biasa Mas, soal kerjaan. Kerjaan opo? Ya kerjaan di kantor. Kantornya itu kantor opo? Loh, ya kantor pusat no Mas. Pusat apa? Pusat apa? Dasar oplet, biar rezekinya. Ada aja halangannya. Susah banget buat nyari duit. Bingung banget. Pura-pura marah. Pura-pura marah ngapa lu ngeliatin? Oh, jadi begitu caramu ya? Dah. Ntar kamu lihat aja. Pakai ngeliat ntar-ntar ngapa emangnya? Gua takut. Boleh. Lah boleh. Rasain aja, oke. Rasain ngapa gua? Ntar pokoknya rasain aja lu kamu. Lah, gua ngerasain ngapa gua? Lah udah pulang. Ya terserah aku tuh. Mas, jangan mau berteman sama dia. Dia kalau sudah kumat gigit kuping. Ya, hati-hati. Rasain aja nanti. Nah. Kenapa, Pak? Dul, katanya lu sakit. Iya, udah mendingan sih. Dari mana? Dari bengkel. Lu tanyain lu sama Pak Budi. Ah. Hari Senin bisa datang kagak? Bisa ya, Dul ya? Gue udah terlanjur bilang bisa lo. Ini positif, Dul. Positif apaan? Loh, ya positif. Pokoknya pasti kamu diterima. Bener, Dul. Sungguh. Padahal gue udah bilang sama Pak Anton, lu tuh udah kerja. Malah Pak Anton, Pak Budi bilang, pokoknya gaji lu sekarang ini yang ditawarkan lebih gede dari tempat lu kerja sekarang ini. Lagian kan ini urusannya sama kantor pusat, Dul. Jarang lu, Dul, dapat perhatian dari kantor pusat. Ini kesempatan, Dul. Mau ya, Dul, ya? Senin bisa datang, Dul. Wah, gimana ya, Mo? Saya pikir-pikir dulu deh. Kok malah dipikir-pikir? Gak usah, pokoknya pasti aja deh, Dul. Ya, Dul? Bisa ya, Dul? Jadi, Senin kamu mau datang kan, Dul? Saya pikir-pikir dulu deh. Aduh, nggak usah dipikir-pikir lagi lah. Sudah, ya gitu loh. Ya, Dul? Buat siapa, Tun? Buat Atmun ya? Minimal kan gue mesti ngomong sama Tun, kepala. Tadi kayaknya si Mandra udah pulang. Aduh, di belakang mandi kali. Bingung nih, Dul. Baru 2 hari kerja, apalagi kena sakit. Kok repot-repot sih diatur. Aduh. Enggak. Di mana, Mas? Iya. Minum, mau? Hah? Panas. Oh, panas. Coba aja lu pegang kalau nggak percaya. Mas Indra, lu kagak dapet duit sama sekali. Ya ampun, pokoknya gak percaya amat sama orang sih ya. Emang saya udah keliling-keliling sono kemari, emang kagak dapet duit perak-perak acan, ngapain sih kudu bohong sih ah? Ah, lu jangan bohongin gue deh, Dra. Siapa yang bohong? Apa kudu sumpah saya? Lu tadi narik apa jalan sama si Munaro? Siapa yang ngomong? Siapa yang ngomong? Alah, Siapa yang udah ngomong? deh, Bang. Kalau Bang janjian Munaro bilang aja terus terang. Sumpah gue berani. Emang ngomong sembarangan aja lu. Dra, lu kan tahu si Munaro udah punya laki. Iya, saya juga tahu. Makanya ngapain lu janjian sama dia? Lu udah kagak ada perumahan lain lagi aja yang mau sama lu, sampai lu mau nungguin bini orang. Bener, maknya. Jadi pagar itu jangan sampai makan tanaman. Lu jangan nyampur ya. Lu lain garis. Nyampur aja lu. Pemain bola boleh. Iya, Bang. Lu lagi gembrot, nyampur-nyampur aja. Dra, pokoknya gua kagak senang kalau lu masih berhubungan lagi sama si Munaro. Dosa, lu tahu kagak sih dosa? Iya, Pok. Lagian tuh oplet kan bukannya buat jalan-jalan, Dra. Buat nyari duit. Lu denger, Dra? Denger, Pok. Dra, kalau gue denger lu masih nemuin si Munaro, mendingan lu pergi dari sini deh. Kemana kek sono? Ke rumah babe kek. Lu bikin malu gue aja deh. Saya minta maaf dah. Awas lu ya. Enggak, Pok. Enggak lagi-lagi dah. Tun, mandi dikit Tun sono. Iya, Nyak. Rasa. Emang lu juga lu yang biang kerok. Lu juga pasti ngadu. Lu juga yang ngatur gua kudu nyampe. Lu juga yang ngadu. Emang remes lu. Ular kepala tujuh lu. Ngomong. Jangan ngomong lu, jangan ngomong ya. Enggak, biarin. Apa? Jangan rasan lu. Jangan, Bang. Lu ada kena. Gua pecahin kalau lu. Hah? Ayo. Mana orangnya? Ayo, sini lu. Matur nuwun, Dul, matur nuwun. Aduh. Makasih apa? Jadi tawaran Pak Anton lu terima kan? Ya, insya Allah Senin gua kesono deh. Alhamdulillah. Aduh, selamat. Gue selamat, Dul. Selamat apaan lu? Selamat gua nggak dipecat. Dipecat? Iya, Dul. Kalau lu nggak mau terima tawaran itu, gue dipecat. Loh, emang kenapa bisa dipecat? Gue kan cuman insinyur-insinyuran, Dul. Apa? Iya, Dul. Insinyur gue kan... Gimana ya? Ntar aja deh gue ceritain semuanya. Gue ceritain semuanya. Tapi Senin lu mau ngadep Pak Anton kan? Betul, Dul. Jangan sampai enggak. Iya. Sip. Mas Atmo, udah lama, Mas? Iya, Bu. Lumayan sudah dari tadi. Kok ini kan tadi minum? Oh, iya, Bu. Iya. Dul, lu udah kagak pusing lagi? Udah lumayannya. Lu istirahat deh, Dul. Ntar lu pusingnya kagak baik-baik. Iya, Dul. Lu istirahat deh. Ah, nggak apa-apa, Mo. Kalau lu nggak istirahat, lu nggak sembuh, rencana hari Senin gagal deh. Lagian gua juga mau pulang kok, Dul. Kok buru-buru aja, Mas? Iya, Bu. Soalnya tadi dari kantor terus ke sini capek. Oh. Dul, ayo istirahat lo ya. Iya. Bareng. Di Atun mana ya? Ada nih, mandi. Tolong sampaikan salam saya buat Di Atun. Iya. Assalamualaikum. Jangan lupa hari Senin. Iya. Dul, emangnya hari Senin ada apaan sih? Janji ketemu bosnya si Atmo. Jadi, lu kagak ngantor? Ya. Udah deh, mendingan lu istirahat deh, kena angin. Iya. Dra, ngapain sih, Mandra? Bawa bapaknya dari mana lu, Dra? Ubur-ubur kucing. Kalau kena pecah kepalanya. Kucing siapa? Ada aja kucing bulu. Kagak ada kucing. Kucing apaan sih? Apalagi kalau angkanya pada angka sudah kejar-kejaran, ini kita sudah bisa mengatakan. Ya, sama. Aduh, ayahnya. Iya, sama. Nah, ya, iya, nah lu. Itu ya, nah, kan? Iya. 12. Nama agak diduga oleh Lee Kwang Jin. Kecilin. Bang. Apa sih lu? Usil banget ah. Kecilin dong, nonton TV juga ah. Lu kok kagak ganggu? Puyeng tau ah. Puyeng. Berobat lo. Iya, apa sih nih ribut-ribut nih? Ini nyamang mana orang nonton TV nyetrok ada kencang-kencang. Nah, kalau nggak kencang kagak enak. Ra, lu dengerin radionya di depan aja deh, si Dul lagi sakit. Oh. Emang lu juga biar rujitnya lu. Ada aja yang gua kata. Ya, out, nambah tuh, out. Tun, udah sholat lu? Udah. Ya pindah bola lagi. Ini ngapain lu? 6. Surat buat kantornya. Oh. Ya elah. Tuh, besok lu pergi nggak? Mau ke salon Bu Susi ambil ngambil foto. Abang nitip suratnya. Siapa, Bang? Buat kantor. Surat izin? Iya. Tadi kan Sarah udah. Lo tahu alamat kantor abang kan? Ini jalan TB Simatupang di mana sih? Sini arteri Pondok Indah. Iya sih. Kalau bisa ketemu Pak Hari langsung. Kalau nggak ketemu ya lo kasih ke reception aja. Yaudah, ntar tanya deh. Ya! Gua kan semes kan? Gitu dong. Ya, mati. Ya. Diandak ya di mata. Lah, agak hidup lagi dah. Nah, tadi bener banget ya. Lagi bengek keluar. Mendur batuk doang. Tarik nani. Ha. Ha. Asik. Dah. Bukan cewek sih nyanyi nih. Nah. Apa lagi nih? Apa lagi nih? Dadak aja lagi. Ada aja. Romanya nggak puas kalau agak nyakitin. Udah lama kali ini ya. Bercanda apa beneran nih? Bukan aja. Dul, sarapan bubur dulu nih. Terus minum obatnya deh. Iya, ya. Tun, kok pagi amat lu? Emangnya salon Bu Susi buka jam berapa? Kan aku mau mampir ke kantornya Bang Dul dulu. Jangan lupa tuh, Tun. Iya, Bang, ini juga langsung. Nanya atuh dulu. Iya deh, Bang. Assalamualaikum. Salam. Demen amat sih lu, nyeksa orang. Janji sama si Ambar. Ampe nabrak kasur gara-gara lu. Janji sama si Munaroh, gagal, sial sama gara-gara lu. Sekarang bikin lagi penyakit. Apa sih mau lu? Hah? Apa sih mau lu? Gua gede juga lu. Mogok, Bang. Jangan makin nanya. Mau tahun kagak hidup, ada aja nih ditanya. Don, mau kemana? Mau ke salon Bu Susi, Mas. Bareng yuk. Ayo. Mas, bisa saya charter? Mogok. Mogok tuh. Jangan pakai ngeledek. Udah pergi sana lu. Ada aja yang diomongin. Gua seblok lu. Iya. Yuk. BBE ngamuk yuk, pergi yuk. Ayo. Kamu nggak pakai daster? Orang mau pergi pakai daster loh. Oh iya. Ah, buang mata. Kagak nauin banget. Emang muntirnya lagi sakit, ada aja. Bukan main. Kekuatan kesel gua kiloin lu. Gua amat dah, nangkrak lu. Oh. Apa? Oh. Opet mogok lagi. Mogok lagi? Iya. Emang lu apain? Ya ampun, kagak diapa-apain, abis dimandiin, lah dihidupin, kagak hidup. Wah, udah diperiksa belum? Ya udah. Ya lihat dulu dah. Ya, biarin deh. Lu istirahat aja. Nggak apa-apanya, ayo lu sembuh kok. Udah jangan. Lu kalau dibilangin orang tua kagak nurut. Ntar Bang Mantra nggak bisa narik. Biarin aja. Emangnya kalau kagak narik sehari kagak makan apa? Tahu. Nah, udah deh, lu makan mulu. Mendingan lu belain kayu sono. Males lu ah. Ini dicaplok. Dul, lu istirahat dulu deh, biar cepet baik. Ini mau jaga warung ya? Iya. Dul. Gue pinjam motor ya. Lu mau kemana? Ya, ada urusan gue penting banget, Dul. Penting banget ini, Mas. Penting. Bentaran, ya. Iya. Itu bubur lu kagak habisin? Mau batuk? Lah, Batuk makan. Makanan sih masa jadi penyakit. Bodoh gua terus. Mesin doangnya. Ah, udah deh, kagak usah lihat-lihat. Tutup aja, tutup. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu, dari mana? Oke. Masuk. Lu mendingan. Masuk dulu, Leh. Ntar abang nganterin ember lu ke sumur. Kalian, Bang. Mau ngapain? Nyuci apel, tadi aja beliin buat abang. Ya, pakai susah-susah beli apel, Nap. Apel yang dari Sarah kemarin aja belum habis. Udah, biar sini abang cuci. Udah jangan, biar ayah nyuci aja.